Basta inahin lang inahan. Katulong na kayo sa buhay inahan. Ay, nakalard. Pasaway talaga, Lord. Pasaway yung chin Lord. Pasahin tayo. Sana all. Sulot-sulan. Bisag gabi. Bis masisirong. Ngayon inahan. Kaya hapit naman mo kapag rin. Ako pasimsing ito inahan. Kasi sa'yo. Ba't nga inahan. Ba't nga inahan. Kanya mga inahan, tapos ang pagsudsud inahan, glory na inahan, nagdugay dito talaga inahan kay inahan. Kay mo kipot-kipot naman inahan, pagsud sa kutsara nga gamay inahan, pa-virgin laging kayo inahan eh. Tapos inahan kay nang mo ayo inahan. Pero ko salamat inahan nga, ayo inahan kay red horse inahan, sa kakawon gipalit. Lipat kay inahan kay nalan ko sa case nga red horse inahan. Kay talagsan jud tayo na inahan, basta inahan ordinaryo lang nga panahon inahan. Tagsara kay nang palit mga inahan. Mayo inahan kung kuan may mga okasyon inahan kay ubay yung palit niya. Dagan bibili inahan mga tindahan inahan. Dili rin dito na imo hahalin inahan. Luto lain, bay na. Salamat nga inahan nga. Inahan, inahan, kauman ako pag auton bulito ni inahan kay para way mausik. Way mausik ang mga puti-puti inahan kay sayin kayo. Kay grasya ito inahan, hatag ito Ginoo. Dito usikan. Di ba ginahan?